خير من الدهر بالعفو تأتينا. فيك أتى القرآن من حضرة الرحمن، فيك أتى القرآن من حضرة الرحمن، للناس بالفرقان يا ليلة القدر. يا ليلة القدر يا فضل بارينا، خير من الدهر بالعفو تأتينا. اطلب من الرحمن العفو والغفران، اطلب من الرحمن العفو والغفران، ما أكثر الإحسان في ليلة القدر. يا ليلة القدر يا فضل بارينا، خير من الدهر بالعفو تأتينا. الله يا الله يا رازق الأفواه، الله يا الله يا رازق الأفواه، يا قابل الأواه في ليلة القدر. يا ليلة القدر يا فضل بارينا، خير من الدهر بالعفو تأتينا. Dengê Peyam civata xêzaneka bawerdar û sifra komkera endamên xêzanê ye. Bi navê Xwedê mezin û dilovan, guhdarên dengê peyam rojîgirên qedirgiran, pişikdarên projeyên nasîna Quranê. Silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li hingo bîtin. Hatine xizmeta hingo bo pêşkêşkirina bernameyekê taybet li dor projeyên nasîna Quranê ku projeyekê taybet bi Rêkxirawa Geşepêdana Qutabiyên Kurdistanê bî ku di heyva Remezanê de ev projeye ragihandbî. Em tefsîlî naçîne di nava projeyê xwe de û behs li vî projeyî nakeyn, belkû dê derfetê deyne mêvanê xwe ku ew bûme behs li çawaniya ragihandina vî projeyî bikeyn. Ev bername dê taybet bîtin li dûr rakêşana tîr û pişkê bû serkeftiyên projeyê nasîna Quranê. Berî em dest bi rakêşana tîr û pişkê bikeyn, em dê gengeşaka Kurd li dûr Rêkxirawa Geşepêdan û her dîsan çawaniya ragihandina projeyê nasîna Quranê keyn digel mêvanên xwe her du seydayên zorberêz mamosta Necmedîn berpirsê Rêkxirawa Geşepêdana Qutabiyên Kurdistanê Liqa Akre û her dîsan mamosta Zeyid kargêrê Liqa Akre ya Rêkxirawa Geşepêdana Qutabiyên Kurdistanê û serperiştê projeyê nasîna Quranê. Em xêrhatina her du seydayê dikin, em xêrhatin ser ser û ser çawan. Seydê Necmedîn em li te dest pê bikeyn wekî ya diyar ev proje geşepêdanê çi pê nevêtin. Çendîn projeyên dîtir îhtîmal hindek kes pişikdariyê tê de bikin û nezanin ku aya rêkxirawa geşepêdan çi ye, li kêrê hatiye. Ev e kî ye vê çendê rad bîtin îhtîmal e li kesekê dîtir gule bîtin ev projeyê heye û biçîtin pişikdariyê biketin û her nezanîtin rêkxirawa geşepêdan çi ye. Bo van kesa me divêtin destpêkê tu pênasekê bideye rêkxirawa geşepêdan ka çi ye, kengî hatiye ragihandin û kengî hatiye di sahê de. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Destpêkê silav û rêz bû bîner û bîserêt dengê peyam her dîsan xêr hatina mamosta Zeyd dikeyn her dîsan xêr hatina te jî dikeyn. Xweşhal û bextewerîn inşallah û teala ev şeve şevet mübarek Leylet Qedrê dê digel guhdarê xwe dabîn û digel bîser û bînerê radyoya peyam dabîn. Bi bernamekê taybet sebaret projeyê nasîna Quranê bêguman rêxirawa geşepêdana qutabiyên Kurdistanê rêxiraweka qutabiyan e ku li nehê çara sala 1994 hatiye damezrandin. Karê wê serekî. Peywendî bi kar û barê qutabiyan û hedisan gencan ve heye. Karet ketin ji pêxemet yanî şîarê wê diharin. Zanist perwerde dahênan e. Yanî hem bi warê zanistî hem bi warê dahênan hem dîsan bi warê perwerdekirina gencan. Zêdetir yanî rêxirawa geşepêdan girîngiyê dide qutabiyan. Qutabiyên em şên bêjîn pola nehê heta xerîcê zanku û peymangehan. Wekî bêjin li bi wan qutabiyan yanî kar û çalakiyên xwe, projeyên xwe têxîte di xizmeta qutabiyan de. Her dîsan xizmetê diketin, kar diketin, dakokiyê diketin mafê qutabiyan li navendê dixwendinê û her dîsan yanî pirsê taybetmend bi qutabiyan ve xwe lê dikete xwedan. Rêxirawa geşepêdan bêguman Lewaneye yanî wekû rêxrawên dîkê yên deselatê û wekû munezimatên dîkê yên ku hikûmet û hîzbê deselatdar piştgirî lê dikin yanî demeka madiya hinda yanî bi quwet nebîtin bes yanî projeyê me elhemdulîlah wekû rêxrawa geşepêdan projeyê newî ne projeyê arastekirî ne bo taybet çîna gencan her dîsan me çendîn projeyê sertaserî yê teyn ku salane ji navê Rêxistina Geşepêdana Qutabiyên Kurdistanê ve tête têne birêvebirin, bêguman bi xweşhalî ve yanî bi xweşhalî ve li wan proja de bi hezarahan genc û law beşdarî projeyên me de dikin. Belê. Belê şê dem de hîne ser wê yekê ku yanî pitir behsê rêkxirawê bikin. Belê em wê pirsê re ji arasta bikin wekî te amaje pê kirî me çendîn rêkxirawên dîtir yê tenê taybet bi qutabîya. Rêkxirawa geşepêdan çi peywendiyek digel rêkxirawên dîtir yên qutabîya heye? Bi xwe cewaziya Sid Sîdret rêkxirawa geşepêdan digel rêkxirawên dîke lewane bes wekû nav em lêk nêzîk bîn. Bes naveroka me daxiliya me digel wan e gelek gelek jêk cuda ye. Belê. Em ê dibînîn yanî wekî nabêjin demê ew erza Erza çalakiyê xwe dikin, em jî erza çalakiyê xwe dikin. Demê em çalakiyê xwe pêşkêşî xelkekî dikin, ew jî çalakiyê xwe pêşkêşî xelkekî dikin û ew xelk me dibînît, xelk wan jî dibînîtin. Çalakiyê wan dîharin, Sîdret Xan, tu dibîne, yanî lewane destekê balayê hed nava zanko peymangeha da ewan rêxrawêt hîzbî. Tu dibînî yanî lewane mestirîn çalakiya wan dê ahengekê kin, lewane yanî dewatekê dê ger hunermendekî diînin. Yanî Tu ew îmkaniyata hindeya mezin ber destê te, ew bîeyekî hinde bo te xweş dikin, hinde harîkariya te dikin. Baş e ka dahênana te, ka çalakiya te, ka xizmeta te bo qutabiyan. Yanî ma çi xizmet hindê de heye tu salê çi bikey? Walla bes ahenga hevniyasînê, bi nimûne sefreyeka giştî niza ewe nabine çalakî. Eger tu bê berê xwe bide me ku geşepêdanê tu dê me bîne ka em Yanî çi xizmetê pêşkêşî qutabiya dikin. Me bi dehan projeyê teyn Sîdret Xan yanî xizmeteka bi xizmet pêşkêşî çîna qutabiyan dikin. Yanî yanî em dibêjin kiçketirîn proje projeyê me yê homeschool em dibêjin. Projeyê homeschool projeyekê new'iyê geşepêdanê ye. Yanî tu were bibîne bi dehan û bi hezaran qutabiyan taybet em parêzgeha Silêmaniyê bêjin li wê wê nebûna ji xwendinê û yanî pekeftina xwendinê mifay il projeyê homeschoolê dibînin pareyekê kêm tiştekê zûrê besît şên bêjin wê xwendina xwe bene ser û nimrê bilind jî bînin. Bo nimûne em tu me dibînê salane em xûlê teqwiyê û xûlê dihêzkirinê bo qutabiya me dikin. Tiştekê besît em li qutabiya te wergirin ew jî lewane ye ya me gel êk bi hizar bîtin gel ew ew bêjin rêxrew an senterê dîkê di wê şûrê dikin. Gelek bo nimûne tiştê dîke me tey Sîdret Xan. Yani proje me tey proje xizmetkirina perwerda xelkekî. Me dibêjin proje me hey proje yani bihara dilan me hey proje nûra cîhan me hey ku salane yani bi hezarahan xelk mamosta Zeyd yani li gencûlawa li ser fermûda pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ser Qur'anê ser hedîsê ser yani faydeyekê zor zor xelkekê zor beşdar dikin faydeyekê zor lê dibînin pêne terbiyekirin her dîsan me Yani bi heyvane bi dehan ders û dirûs û muhadirat seydayê kî bêjin bankxwaz û seydayê zîrek ser astê Kurdistanê em tînîn xelk cihêla bi me terbiye dikin. Cihêla terbiye dikin, cihêla kî bêjin araste dikin bo şûlê baş her dîsa em dewra vedikin bo mesela nehêlana behs xebere madêt madêt hûşber tiştê tiştê tawanêt elektroniyê yê xerab yani ew tiştane xira Rêxirawa geşepêdan em şên bêjîn hemî mecalê gencan destê xwe biriye di nav de û. Yani tiştek niye peywendî bi gencan ve hebîtin ew yani berhemek nebîtin tu bi warê de. Belê dest xweş seyde ve bi wan kesên ku heta nû ke rêkxirawa geşe bidin nenasî bîtin û proje tu nenasî bin ku rêkxirawa geşe bidin xwedana vê xizmetê û xwedana vî berhemê mezin e. Seyde Zeyid em bêne layê te em biçekê behs el proje nasîna Qur'anê bikeyn aya proje hizra ragihandina vî projey el çi hat û biçekê bi tefsîlî behs el vî projeyê bikeyn. Navê Xwedê mezin û dilovan, silavê Xwedê ser guhdarên radyo peyam bin. Wizan silavê Xwedê ser beşdarbûyên projeyê Niyasîna Qur'anê bin. Belê projeyê Niyasîna Qur'anê projeyekî ciyawaz bî. Ku bîtin fikreke nû bîtin û taybet û xelkê Akrê û dewrûber. Projeke yî çawa bî? Proje 50 pisyar bîn derbarê Qur'anê bîn. Ew pisyarê hene beşdar bû di esîrê wel gîtim şeyekî bê beramber ew esîrê de wete mal cab detin û dubare me zor nîtin. Şêwazê beşdarî kirinê ew beşdar bûye hene şiya Google û her mezderekî hebî bi kar bînîtin. Bes pisyara çi pisyara çi şexsan egetin. Armanc projeyê ew bî şêwazekî gîtir beşdar bû wekî bin cidîtir dî pisyara pisyara bigeritin dî Qur'anê. Mesela cidîtir Qur'anê vexwînîtin. Eger pisyarek nezanî ba bît çûba tefsîr vekir ba yan mesela Google kar gîna ba yan ChatGPT karîna ba. Wata axîrê. Belê. Yani hedef pê ew biyetinê pişikdarê vî projeyê el dîv zanyariya bigeretin. Divê heyva pîroz de ku heyva nazilbîna Qur'anê ye dîv malumata bigeretin li ser Qur'ana pîroz. Ev proje kengî hate ragihandin û midê wê çend roj bî? Midê ragihandina vê projeyê. Proje nasîna Qur'anê êkî heyva Remezanê hate ragihandin. Belê. Û mawê pişikdarbûnê 15 roj bîn. Bes wekî me berê xwe kirê yani wekî bin zêretirê tumuha me xelk beşdar bî. Taybet rojê dumahîkê da. Yani em çûne nav şeqamê de akrê da tav esîle dîv daxwaziya wan. Ev esîle me tewziya kirin. Me berê kir xelkekî zor daxwaz kir ku em maweyê dirêj bikin. Xoşhalî ve 15 Remezanê heta 18 Remezanê me dirêj kir. Hêşta talebî rastî ser hebî ku zêdetir proje dirêj bibît û xelk zêdetir beşdarî tê bikin. Ber hin xelk beşdar bî yanî me got ne ku negehîne teslîhê û xelata da beş bikin seyda. Belê. Mercên pişikdarbîne çi bîn? Hemû kesek çiya pişikdarî vê projeyê biket? Ew bi xwe bo heme asta bî meselen çi li medresê bît, zankoyê bîtin yan xerîc bîtin bes mercek me hebî temenê 10 salî heta 40 salî bîtin. A jî bo hindê zêdetir ew pişikdarbîn vî temeyê de bişên beşdar bibin. Belê. Heta nûka çend kesa bijîn pişikdarî di vê projeyê de kiriye ku ev rika em de tîr û pişkê rakêşîn û encam xiret gehtîn geştine ber destê engo. Çend kesa pişikdarî kiriye û her dîsan behs il tîr û pişkê bikey dê navê kê çite nav tîr û pişkê nav tîr û pişkê de û ewên ku dê bine xudan diyarî çend kes in. Destpêkê me hizira hindê neke rastî ku xelk dê hinde îstîcabe bo projeyê hebîtin. Ve elhamdulillah zêdetirî 2450 kesan beşdarî vî projeyê kir. Wekî me dît esîle bû me zivrîne me heme teslîh kirin. Me dît nimro sed Zûriye hate. Ji ber hindê da heqê wan nehête xwarin û wekî bên bi rozîbîna sof e. Me wekî bên biryar da bi tenê nimro sed seyda bişte tîr û pişkê da. Bi wê çendê ew ê gelek xwe zehmet day û pişikdarî kire tenê wekî bên wan heq hebîtin bişte pişik geşanê da. Eger me nimro 98 yan 96 kir bo tîr û pişkê da bîtin seyda hezara tê per biba. Evet nöbetan tenê doşna tîr û pişkê. Kawte bes sad işte tîr û pişkê de û çend kesa sad biriye. Bale 380 kesa sad ya bire. Yani em de tîr û pişkê bû 380 kesa rakeşîn. Xelatê xelatê yekê û duyê her du ê ku geşet amrê ne û xelatê sê hata xelatê duanzê her yekî 5000 inşallah dê berkevîtin. İnşallah. Seydê Necmedîn em beyn em de pirsiyarê xwe kurt ken wen ke xelk çeverê wê ke ku em tîr pişkê rokkeşîn û kokî de bîte xudan diyarî de xelk zêde de çeverê nemînîtin em de kurtî pirsiyarê xwe bikin. Seydê Necmedîn wekî te amaje pê kirî ku rexirawa geşepedan çendîn proje ragihandîn çi pê nevêtin her projeke ragehînîtin dê serkeftî hebin û dê diyarî hebin. Em bêjîn. Kesê êkê ku yê harîkar bîtin bo rêkxirawa geşepêdan li dabînkirina xelata da yê harîkar bîtin ku xelata pêşkêşî van kesên pişikdar bikin ew kes kî ne ku harîkariya geşepêdanê dikin? Sîdret Xan rastî me wekû rêkxirawa geşepêdana Qutabên Kurdistanê reng yanî Yanî tiştekî hindê berdest nebîtin. Yanî nesriyek û pareyek û ku em bişên projeyê xwe yanî bi ciwantirîn şêwe em rêve bibeyn bi dilê xwe bes elhemdulîllah xêrxwazêt me yanî Xwedê pêdayet me wêt akirê. Yanî elhemdulîllah texsîr nekiriye Sîdret Xan. Bawer bike bo projey hel deh hezara heta ka me çend pêdiviye yanî yê hati. Û em lêre rastî min dibêtin ez spasiyeka yanî bêpewena melbendê Akrê bikim ku piştewan û piştgîriye bo her projeyekê me em encam bideyn bêguman melbendê Akrê û bi şexsê êkê mamosta Seyda Şivan Mehmed Selîm rastî harîkar e em spasiya wî dikeyn çunkî bêguman bêy harîkariya melbend û her dîsan liqên ser melbendê ve kî dibêjin em neşîn diristî karê xwe bikin elhemdulîlah Heta nû ke me pêdivî bibîne her her projeyekî wan destê me xalî nezivirandiye. Her dîsa em spasiya xelkê dîke jî dikin. Rastî ku em neşên sosyal medyaya nû ke navê wan bêjîn. Enî xelkê zor hebûne, dewlemend, xwedê pêdayî hebûne harîkariya me kiriye. Em bo hemî çalakiyê xwe kujin em kujin daxwaz jê dikeyn û her dîsa ew jî deng me we tên û her dîsan harîkariya me dikin. Îca hey bi nimûne madî wî hey jî menewî. Gel me ser xetin. Bele. Seydê Zeyd em pirsiyareweyekê bikin te amaje pê kir wekî me postaj da dîtî ku hink li ser şara ango pirsiyar ango pirsiyar tewzîet kirin nav xelkê de. Aya çi astengek bû hûn got nehate pêş li demê reklamkirina vê projeyê de? Na wala her roja destpêkê ya ragihandinê. Elhamdulillah ta dumayek roj ku 18 roj ew proje berdewam bikeşa. Şevekî ciwan her rexê meydanî û hem jî alamî wekî dibên isticabeke ciwan û şêwazekî lew rêve çû. Bes eger exîr derfetan bîn min tê daxwazekî bigehînim heger exîr bîtin. Kerem ke. Ya rast me amaje pê da ku rêjeke zor ya xelkê piştgiriya kire û 380 kesa 2450 kesa beşdariya kire û navê 380 kesa ji Tîro pişkê da. Ew xelatên me dabîn kire li çav wan nav û evê ne tîro pişkê da. Rastî gelekê me. Yanî em lê ra daxwazê xêrxwaz û xwedê pêda wî ya dikeyn. Eger nûke jî yekî enyeta hindê hebî seyda. Peywendiyê me biket. Peywendiyê biketin. Peywendiyê bi jora kontrolü biket kak Muhammed Derhêner. Peywendiyê biketin seyda dê pê xweşhal bîn. Belê a. Kawtadun keş derfet ya heyş bijin şeva xêre û şeva ku mubarek û her kes niyeta ku xêre hebîtin derfet ya hey ku harîkariya wan kesa biket ku ew her kesekê ku pişikdarî kir bî çi pê nevêtin eger çi nebîtin pênc deqa wextê xwe ya da Qur'ana pîroz ya da wê yekê ku dîv zanyarek weretin li dûr Qur'ana pîroz. Hezker ji bo robê eger yekî Eger êkî vêtin harîkarî me biketin şêt peywendê bi jûra kontrol biketin ser van hêlên jimaran 0750 427 53 33 0750 427 63 33 ev jimarê me her kesekê niyeta xêrê bîtin em manay kesê nakein. Seyda Necmedîn em dûmahî pirsyar arasteyê te bikein. Ev proje wekî kak Zeyde amaje pê kirî ku projeyeke taybet bi rêxirawa geşe bidin liqa akirê bî nek projeyeke serteserî bî. Hink wek liqa akirê hingûr bereva proje berdewamiyê bidene ya ne. Çunke wekî dîvzanyarê ev e êkem proje bî ku liqa akirê pê re bîtin û yê vî şêweyê meydanî bîtin û yê besê taybet bi liqê bîtin. Înşallah Sîdret Xan eger Xwedê hez ketin ew e projeyê me yekê nabîtin. Bele. Eger Xwedê hez ketin em li bo salê dibêtin her dîsan ew demê ber me ma înşallah û teala dê me hêşta proje hebin bo xelkê xwe. Projeyê taybet bin bi genc û lawê parêzekujin qeza Akrê be înşallah û teala. Bêguman ew jî bi harîkariya xelkê xwe dîsa harîkariya dewlemendan înşallah em dê şên pitir xizmeta pêşkêşî jîna qutab Ev proje dîf tumuha hingûb yanî xelk Başa serxet. Me elhamdülillah baş e elhamdülillah yanî heta hedekî baş e. Her çende me hez kir xelat zêdetir ban, her çende me hez kir yanî xelatên me pitirtir ban, mestir ban. Bes inşallah ew li ber destê me ekî bijin ya hat ew ye ekî bijin. Ekîd mirov hez ket her kesekê pişikdar bîtin diyariyekê pêş bit. Serkeftî bît. Rastî me wekû liq hest kir Sîdret Xan ew kesê dereca bijin nimra bilind bînîtin û temam bînîtin em hemiya xwe bêne xwe dan xelat. Bes îmkaniyatê li ber destê me ew tiştê ku xêrxwaza bi me dabîn kire her hinde li ber destê me em spasiya wan dikeyn. Yani çi tiştekî bû bêjin rastî nahête şîna spasiyê. Belê kawta ve yekem proje biye taybet bi liqa kirê ku bêjin destpêkeka baş biye. Baş biye elhamdülillah. Elhamdülillah inşallah projet master û hêztir bibînin liqa kirê. Guhdarên rêzdar em dê nav biraka Kurd wergirîn û di destê birakêşana tîr û pişka xwe keyn. Ya bismillah. بهديه نتعبد يا ربي صل عليه ما الطير ناح وبرد ما الطير ناح وبرد وهو النبي الماحي الوجه كالمصباح ما حب نام ونادى نادى لكل فلاح نادى لكل فلاح هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه ما الطير ناح وغرد هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه ما الطير ناح وغرد. وهو النبي الحاشر. دوباره سلاف لسر هنگو من رزران گل هنگو دا بردامین و گشتینه او دمه که او چندین روژه پشک دارن وی پروژه چاوری و دقینه که کی ده خدان دیاری و هر دیستان دیاریان ایکه و دوه که گلک هیوی خوازن ببنه خدان و دیاری که گشتن عمرنه. کاک زید اگر تو آماجه پی بدهی که ده تیرو پشکه یعنی ال کره دست بکن خلات ایکه ده دست بکن یا نیه 12 و سرتر ده. بله. والله و تو باشتر سید از بیم خلات یکی و دوی عمره هل بجیری. بله. شنی خلات سه. ده خلکی بهی بیکن. خلات سه تا 12 عفوا تا 12 هر یکی 5000. بله بله. بله. سید نجم الدین. یا بسم الله. بسم الله لبینا و شبا پیروز و دعای بکن. نه. برا هم دینو که انشالله خلات ایکی که عمره ده ده دست ها بجینه. یا بسم الله. چک اگر باش تکل کسی دی نجم الدین دو کسی چه گله و گازن در من نمی. شفاخانه که اداره و توی تکل کره. سید نجم الدین داناویره دا جماره اکثر بنیسه. جماره اکثر بنیسه شفاخان. یا بسم الله. خلات دویه و گشت عمره خلات دویش. خلات دویش گشت عمره یا الله یا خدا یا خدا یا خدا. بله کاک زیت اف گشتن عمره حشکانی نه منو. خدا حس کردم پشتی عیدا حجیا. ده ایش. چونکی حکم هندی پشتی ده گشتش راستن پشتی رمضان لوانه هم مجال نبیتن. جبر هندی ما برا بسم الله. بسم الله. خلاط دوي ودقال مدى عمار عزو محمد عزو آکری آلیه تصمیم منه آکری آلیه بیا خدان خلاط دوي مال تشتكي لورگرین سیدرت خان عمار عزو محمد عزو بیا خدان خلاط دوي کو گشت عمریه ام پیروزبایی لید کین کد گل مدا بشدار بیسا خیلی ام دخواست لید کین مرد دعایت خوب بهر نکن هم رای خراب گشه بدم گشتی و هم بی استاف گلک ماندی بی بی پروژه و کمال عم دعایت خوب بهر نکن در فتح خلاط سه در فایده استاف او جبین بلا انشالله دین که خلاط سه مامستا زیت و ما یکی بگیره بنده بینه دری سیدا زیت والله خوزش تگی ماستر بود ما بس ما هر هنده. Ya Allah. Xelatê sê tevî de xudanê xwe 50,000 dînar. Bele. Serkeftî. Seyda Munîr Casim Ehmed Xever. Aleyê Hecî Xenî. Aleyê Akê Hecî Xenî. Akê Hecî Xenî. Wê bêje dubare. Munîr Casim Ehmed Xever. Eh. Biya xudanê xwe 50,000. Munîr. Demeke daxwazê şîfaxanê keyin wekû îdara rêxirawa geşepêdan liqa Akrê bêt kerem ketin ku gel me mewcûda gelek mandî bûye camêrê bexêr vê şîfaxan. Em bijîn bare giran û qehra mezin û ew wextê nexweş ser milê şîfaxanê bûye. Erê wala ca şîfaxan dê kerem kê ca ya bismillah. İdare destê xwe te nod wereqe her kewte. İdare İdariya çîtê xwe bin radîn te derê. Ya bismillah. Nizar Muhammed Emin Abbas. Nizar Muhammed Emin Abbas. Serheldan. Akirê Serheldan. Ew biya xudanê xwe 50,000. Jî. Nizar Muhammed Emin. Nizar Muhammed Emin Abbas. Akirê Serheldan. Biya xudanê xelatê Çare. çarê. Nûke jî dê daxwaziş mamista Yehyayê keyin. Kak Yehya elamiyê me dê kerem kek may ew ê kamîrê danê. Tab kamîre ve anwer an kamîrê danê. Gulgulîne Mamosta Yehyaş kargerê liqa geşepêdana Akrê ye. Her dîsan elamiyê me ye. Ya muhim ew niye ev xelkê beşdarî vê evê bû. Bes ev proje ro diyar e niyasîna Qur'anê. Belê. Yani niyasîna wê tiviya kar pê bikin. Kar pê bikin, emel pê bikin. Îca İnşallah emel pê bikin. Gelek o giring e. Her yek şaxê xwe kar pê bikin. Bismillah. Bismillah. Ya Allah. Cudî. Cudî. Yedî çi? Kada min Mamosta Yehya. Osman e. Osman Kada kada kada. Onun navî ne olsa bes muhim Cudî. Bira Jumara mobilya. Cudi Cudi Osman Kiçka Taha. Cudi Osman Kiçka Taha Akirê Serheldan. Biya xudanê xelatê pêncê gel me da. Dê kerem ke mamosta Yehya tu jî kamîra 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 yekê dikeş pêşe. Şîva xan tu jî neçe. Hem zor inşallah. Maşallah. Maşallah. Bereket li inşallah tu dîma bernameyê zêdetir bibin. Zêdetir bibin belkî ê. Evet xorê şon so fitira hem rû dest xwe dete xwe. Dê kerem ke. Bismillah. Bismillah. Seyda طبعا vê şeva pîroz em xelkê xezleş bîr nekeyin. İnşallah inşallah dua bû bikin. Pêş ne hemî kes dua bû bikin. Ehlam Muhammed Tahir Mihyedîn. Ehlam Koçîne. Muhammed Tahir Mihyedîn Koçîne. Koçîne. Ehlam Xuşka Ehlam Muhammed Tahir Mihyedîn Şiva tu jê Koçîne biye xudanê xelatê şeşê gel me da. Bira 5000 5000 dinar. Belê. Yala şifa xan. Çi nekewin? Me şeş xelatiyet may. Nekewin erde. Şeş xelat çûn şeş xelatên may. Bismillah. Muhammed Miro Abdullah Miro Girbişe. Oh, Muhammed Miro Abdullah Miro Girbiş. Sar xêrê. Pîroz bayê lê dikeyin. Muhammed Miro Abdullah Miro biye xudanê xelatê heftê el dînartê û Girbişê. Seyda nûke jî dê daxwazê Daxwazêş Fahad dikin. Sahalî dikin. belê. Dînartê xelatê. Nûke jî daxwazê Fahad dikin. Kak Fahad. Bet me xelatekî helbişêrî. Kerem ke Kak Fahad êkiş endamê çalakê rêxirawa geşepêdan Mamosta Fahad İsmail Gulgulîne tu jî piştî hingî. em xêrana te dikin. Piştî hingî dê daxwazêş derhênerê xwe keyin Mamosta Muhammed Hazır ketin. xwe hazir ket. Bu ya Allah kak Bismillah. kak Fahad bro Ya Allah. ya Allah Sümeyye Mehdi Hacı. Sümeyye Mehdi Haci Akre Aleyye Sümeyye Mehdi Haci Xelatê Xelatê- 5000. Heştê. Belê. Dest xoş. Daxwazê Mamosta Muhammed keyin Mamosta Muhammed derhênerê me gel me da kerem ke her dîsan kameramanê kanalê Spêde. Aleykum selam. Êk ji wan serbazên win ku destê wê hemî çalakiya de dîhar ew erza berhemê me diketin. Yani meydana şer ew nîşa xelkî didetin. Eger ez nîşa xelkî nedem Belê Kes nabînî. Kes nabînî belê. Keseke min nîşa xelkî de dibîne. Belê. Kargirê berê rêxirawa geşepêdane. Kargirê berê biye her dîsan kesekê çalak û xemxor. Li kerem ke mamosta Muhammed. Ez xweşî wan gotiye bi bernameyê ho Belê. û wê projê ho nasîna Qur'anê. Belê. Zeyd gelekî madî bû. Xêr hemî Xwedê xêran ku mezin kir İşte razı inşallah. inşallah. Bes rexne ku küçük diyor rexne qebil ken. Ê di kerem ke. Heta ew bo hecmê wî biçek mester. Mester bo. İhtimala me xiroz tekir bî. Müşkile stüdyo men de kişke tê hel nahetin. İnşallah dê mester key neke Xwedê hez kedin. Ya Allah. Mecburum seyde de her yekir binîn me derê. De bine derê bira bine derê bira bine derê. Makabile. Eger me qebil Cenabî de çi seyda hiç beşdar bû. Ne ekş beşdar bu ay tu. Ez êkir berjor bom. De inşallah. Belki eh Bismillahirrahmanirrahim. Xalatê çendiye? Yê nehê. Yê dehê ya nehê? Nehê. Nehê xelatê nehê İslam İsrafil Muhammed Akirê Girê Nîska. Akirê Girê Nîska İslam İsrafil Muhammed. Kak Xelatê İslam nehê. jî xelatê nehê pîroz e Kak İslam. Mamosta Seyda de derfetê dayna pêşkeşkarê bila bixwe dê kerem ke pêşkêşkar. Sidret Şekillah. Xan Sidret Xan kargera me ye kargera liqa Akirê Rixnawa Geşepêdan herdîsan êkiş karmendê radyoya peyame herdîsa çendîn salan e xizmetê pêşkêşî qutabiyan û herdîsan bîser û bînerê radyoya peyame diketin. Dê kerem ke Sidret Xan ya Allah Bismillah xelatê dehê ku digel me dê bîte xudan xelat Kak Ziyad Ziyad navê bavê rastî diristî diyar niye. Seyda jimara mobaylê diyar e. Ji me re mobaylê diye aleyê ye. Akirê aleyê. Ziyad Ziyad. Ziyad ew zanim Sefer Hesen e tiştek got ve Ziyad Kak Ziyad mamosta layvê negire mamosta Yahya Kak Ziyad e aleyê gel me biye xudanê xelatê Bele. dehê inşallah ji me re telefona we ser piştî min peywendî pê kirin ke Xwedê esketin me nebînî jî. Yani peywendî deva kese hate Belê, kirin ah, Kak belê, Zeyd belê, piştî. piştî bername inşallah Belê. an sibe eger Xwedê hesketin di peywendî pê Seyda te kerem kirin. ke tu jî xelatê wan Me du xelatiyet may. Me du xelatê may mamosta tu helbijî ez exîrî ket. Maşallah. Ah, ah. Belki Belki eh belki zêde bike. belki zêde bikin inşallah. De Allah de bismillah. Çavarayê wê deyne bes. Eh? Çavarayê ne bes. Ah, Şifa xan. İnşallah. ya bismillah. De mamosta. Leyla Abdülselam Taha Hussein Dinarta. Dinarte. Xuşka Leyla Abdülselam Dinarte viye xudanê xelatê 11. 5000. Pîroze xuşka Leyla. Kerem ke seyda. Xelatê 12 inşallah ez dêkeşim ya Rabbi Gel bereket. xelatê çende? Ku xelatê dike jî bên. De inşallah. Çünkü De inşallah. fikram ra dişte min xelatê dike hen inşallah. Ya Allah bismillah. Mamosta Yahya xêr û bereket e. Ki Mamosta Yahya gotu wê şewa pîroz ehlê Xezel bîr neken. Projê me projê nasîna Qur'anê biye lazim e em Qur'anê baş binasin lê tê bigehîn. û Xezel bîr neken Mamosta Yahya dua bû bikin. İnşallah Xwedê Teala Teala xelatê 12. xelatê Yê 12 dîmahê yan ne? ne inşallah dîmahiyê navîtin. De inşallah. Xelatê 12 Huner Abdülwahab Muhammed İbrahim el Akre. Huner Abdülwahab Muhammed İbrahim Akre. 5000 dinar seyda. Biye xudanê xwe 50,000 dinara. Xelatê Bêguman 12 bî. xelatê 12 bî bêguman eslê re dê tiştekê dîke jî kem hazir bîna hingû her du bêjin hemî stafe du xelatê dîke jî ez dê Maşallah bereket lê bîtin. dê zêde kem. İca ez hatme ew hatme hatme evê da meydanê da du xelatê dîke ji min zêde kirin. Eger Ki heya münafese seyde bike duê dî zêde bike. Challenge me biketin. Gelî xêrxwaza û gelî beşdar bûyê me digel me da beşdar li tora Facebookê herdîsan xêrxwazên nû ke me dibînin. Du xelatê dîkeş em dê keynet qur'ê da tûrpişkî de bû kêşîn mamosta Seyda Zeyd. her yekî 5000. Her êkî 50,000 inşallah û teala. Belkî Xwedê ew du xelatê dîke jî pê bibe. Ya İnşallah. kerem ke bismillah dê mamosta Zeyd. Tu Sîder Xan. Du xelatê dîke du xelatê dîke jî dê me nevêtin beşdar bûyê me. Zûrên me nevêtin. Em beşdarbûyê xwe destxalî bizivrînîn. Muhammed Şaban Emced Mîrxan. Akrê Newroz. Akrê Newroz. Akrê Newroz. Muhammed Şaban. Ev xelatê 13. Xelatê 13. Xelatê 14 Sidret Xan. İnşallah xelatê 15 ez dikişim. İnşallah. Hani bine 15 seyda? Dikeyne 15 jî. Müşkile bir de şeva xud به stüdyo de hevînin. İnşallah. Dikeyne 15 eger Xudê hez kedin. İnşallah. Ya Bismillah. Xelatê 14 seyda. 14. Yasin Mahmud Mella İbrahim Akrê. Yasin Kak Yasin Mahmud Xudanê xelatê 14 pêncî hezarî. Xelateke dîke jî dikeyne hediye xelatê 15 û dê Dîmayê. û dê dîmahî yê dîmahiyê ye. Êca Eger yekî niyet niyedek hevîtin şêtin piştî kivêjin berî em kêşîn ew telefonê biketin yanîş me agadar biketin mamosta Yehya. Bismillah. Bira xelatê 15 bû zanîna hingû me peywendî bira peywendiyê me bikin eger yekî dil hebîtin beşdar bîtin û gel me Jiwaret me peywendî em dê dubare keyin Dubare eger keyin, dileyekî nerim bibîtin 0750 427 53 0750 427 63 33. Her wekî hingû dizanî xelatên me 12 xelat bîn me di wê şeva pîroz da sê xelat 15 xelat. me kirine Bereket lê bît inşallah. me kirine 15 xelat mamosta Mihemed bû beşdarbûyê xwe Kak Muhammed peywendî divekirîne? Peywendî vekirîne xelatê 15 ku digel me beşdar e li Dînarteya Rengîn gundê Mezrînganê İbrahim İdrîs Taha Yasîn. İbrahim İdrîs Taha Yasîn biye xudanê xelatê 15 pêncî hezarî. Kerem ke Sidret Xan. Belê Ev xelatê 15 bî. xelatê 15 bî û dîmahiyê bî. Eger Belê. hin çi ziyadkirinê dikene wî ser min. Çi xêrxwazekê dî dilê nerim bibîtin ve. Belê, Bira xelatekî hatî ji Doktor Amorî ve. belê. Bîstin ez dê xelatekî deme beşdar bin. Çend diye xelat? Xwedê amaje pê nekiriye. Belê. Xelatekî Doktor- 50 hezarî. Doktor Ammar Cezayînî em ne Na, Doktor Ammar hediyek bi me destnîşan kir bes hediya xwe negot. Doktor Amar navê duyê bî. Ah, navê duyê bî. Ya xwedane Umrê. geşteka umre. Got ez jî dê xelatekî Pêşkêş pêşkêşî kem. ew ê mayî kem. Xelatê ku de çend bî diyar nehişte. Ew dê xelatê xwe destnîşan kir bes em dê vî xelatê 16 jî kêşîn ew jî ku hate kî bijin dabînkirin ji layê Doktor Ammar ku êkiş beşdar bû bû her disa bû xudanê xelatê Geşteka umre. Geşteka Geşteka umrê. umrê ji bu derçû. A geşta umrê bû derçû ew jî kirêweşî dest pêşxerî û challenge'a me wergirt. Xelata kire aydî xwe em destxweşiyê lê dikin û spasî dikin Xwedê xêra binûsîn inşallah. Bismillah Allahu Ekber. Hêviya zêde bîne seyda inşallah. Şifa xwe ez bijim hûn çi heta saet 12 em dilê re bîn. Şifa xwe hez ketin. Em de müstead bin bimînin bes bila Bes diyarî- xelat bin. Ah. Mamosta Yahya te bes xeberê xwe Me me bi zûrtirîn pişikdara 50000. 50,000. Doktor Ammar got bira xelatê 50000 ez dikeme hediye bû ew ê Beşdar bû seyda 16. 16. Ya Allah. 16. Ya Allah. Berwar Fatih İsmail Mikail gundê Kêlê. Ser xêrê bî. Ser xêrê bîtin mamosta Berwar Fatih. Xelatê 16 Xelatê 50 hezarî. 16 5000 mamosta Zeyd Berwar mamê mamosta Zeyd e. Êca ki bijin biye xudanê xelatê 16 em pîrozbahiyê lê dikin. Spasiya Doktor Amarî dikin. Doktor Ammarî dikin. Doktor zor spas bû te Xwedê xêra te binivîsî inşallah Teala ku te jî beşdar bît xelatekî digel me da. Belê. Heta ke kesê dî niye. Belê. Kak Zeyid em piçekê dîke behs wê bikin ev ku bîne xudan xelat hing de peywendiye hema kene ve Belê ekîd di peynî hemû te girin. û dekengê xelatê de teslîm kan. Xelatê ton hazirin. Rojane seyda şên Sübeyî seredana radyo pem ken. 11 Eylül melbendê Yekgirtû İslamî Kurdistan û xelatê xwe bigirin. Xelatê yekî û duyê ku geşet Belê. amrê ne. Xwedê hez biket piştî eyda heciya Belê dê nekirin inşallah. Wekî dibên tensîqa gel me û gel beşdarbû emre bû derçûy dê çina emrê inşallah bi rêka şikatî. Rêka şikatî digel zor berêz navê bêje em bîneke rastî lêre em Seyda Zeyd ez lawane mûmê te bîtin bes ez dê ez dê bêjim em lêre wê mînbera pîroz em spasiyeka bêpayen rastî spasiyeka Spasî em li mamostayê xwe mamosta Mela Fatih Mela Bextiyar Mela Bextiyar keyn Mela Bextiyar keyn ku rastî rastî Mela Bextiyar bo hemî çalakiyê di me geme beşdar e ew care jî harîkar e digel me da bo her du geştê di me yê di umrê. Mamosta Mela Bextiyar em spasîya te dikin Xwedê Teala ecrê te mezin ketin ku înşeallah Teala piştî eyda heciyan eyda heciya înşeallah ew her du beşdarbûyê di me Dê kibêjin gel mamosta Mala Bextiyar geşta xwe ya umrê ya hiştgareka hiştgatiyê dê encam den. Em spasî dikeyin mamosta Mala Bextiyar înşallah Xwedê Teala ecrê te mezin ketin û Xwedê Teala şûlê te jî bereketê pêxîtê û her sax bî înşallah û Teala. İnşallah. Yahya mobaylê te xwe Kak Yahya. Belê. Belê mamosta Evet bejî te bername piçekê dirêj ken inşallah işte diyarî bin. Mamosta Yahya telefonê bûtên. Belê. İntizar ez em di çaverê bin kesê destê keremê negirtiye bû xêr xwaza ku. Heke ew destê xwe newine berîka xwe em dê em dê destê xwe berîka xwe. Peki me nevêtin rastî ew xelkê me beşdar kire ew gencêt me ew Xwişk û birayet me ku xelkekê zor e 380 nefer beşdar in. Em me divêtin zûrtirîn rêj ji wan bine xudan xelat. Belê. 380 belê 380 çûye tîr û pişkê de di wan 2400 nefera ku beşdar bû. Bira dengê pem radyo akrê 5000 hediye bu xelatê hevdê. Belê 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 belê. Bismillah Allahu ekber Allahu ekber welillahi alhamd. Radyo peyam 5000 ku ne diyar. Belê em bîrekin ku radyo peyam hem gove harîkar e digel rexrawa geşe pêdan hem belavkirina reklamê wê û hem bernamekê taybet bîtin vê rekraya ve radyo peyam hemû gove dergehê wê vekiriye û di vê rej de şîn destê xwe diyar kir. Em zor spasiya Seyda Sîrwan keyn rêveberê radyoya peyam hemî karmendê divê ve ku hemî çalakiyên me xizmet dane rastî bû me gelek gel me mandî hem lanê reklamê hem lanê belavkirina bijin ew tiştê taybetê çalakiyê me ve em spasiya wan dikeyn lanê elamî û ragihandinê teqsîr nekiriye bû me xelatê hevdê jî mamosta Sîrwan radiya peyam kire aîdê xwe bismillah Allahu ekber mamosta Zeyd kerem ke destê xwe pwêje sindoqê û xelatê hevdê jî Belkî hejdê Malbendê Okfê Yekgirtî Îslamî Kurdistan. Xelatê hejdê jî hat Melbendê Yekgirtî Îslamî Kurdistan Seydayê Mamosta Şivan Mihemed Selîm xelatê hejdê jî kire aîdî xwe. Seyda xelatê Gehîte bîsta. Hevdê. Xelatê hevdê Radyoya Peyam e. Xelatê hevdê Radyoya Peyam. Seyda Sîran Fuad Dîno. Akre. Sîran Fuad Fuad Dîno. Dîno. El Akre. Xelatê Xwişka Seyran jî biye xudanê xelatê 5017. Dênûke xelatê hejdê ku xelatê Melbendê Akirê Yekgirtû Îslamî Kurdistan e. Şîfa Xan Kerem ke were. Careke dî ke were înşallah. Cîrana ji diînîn Mamosta Mihemed. Kes namînîtin. Kes namînît înşallah beşdarî neket gel me. Yahya bilay berdan seyda peyandî wal. Belê mühendis Yahya peyandiyet wergirîtin xelkê peyandiyet ew peyandiyê xelkî diketin. Mamosta Mihemed. Belê. Xortê jî meha qebîla muhîm bînîtin. Li pirojê niyasîna Qurana pîroz gel me beşdar bî em pîrozbayiya te dikeyin xwişka Nûsewda Nûsewda Selîm Xan Mihemed Mihemed pîroz e xwişka Nûsewda berekete înşallah û teala Şîfa Xan em spasiya te dikeyin Şîfa Xan rastî Xêrxwazê me, dewlemendê me herdîsan ew ê yanî her çendê beşdar bîtin. Lewaneye tu 10,000 jî bike hediye yanî her bu nimûne handane û destpêşxeriye tu daxwazê li gencekî dikey tu gencekî handey ku bêjin bo Qur'anê yanî ku pitir çalakiyê xwe beşdariyê tê de biketin em destxweşiyê dikeyin destxweşiyê. Li hemî wan kesa dikin ku digel me beşdarin dabînkirina xelata da. Belê mamosta Zeyd. Seda ekîd ne şert e mesela yekî xelatek da 50 hezarî 25 hezarî jî dirist e. Belê belê dirist e me qebîl e me qebîl e. Her çend evî seda qebîl e. Zêdetir jî biz me qebîl e ne 50 kemtir. Mamosta Yehya challenge hinde kesa bikin lîre ku challenge hinde kesa bikin ku lîre ser xetê em daxwazê lê bikin şeveka pîroz e. Leyletul Qedr e înşallah 50,000 50 milyona ye. Wextê em daxwaz dikin me ne bixwe me bi we da xêr bo bê tenivîsîn û da bê tenivîsîn bine xudan ecrekê mezin. Bine xudan ecrekê mezin. Eger ew peywendiyê me venekin şîfa xwe em dê peywendiyê pa bikin. Em hazirîn peywendiyê her kesekî bikin. Jimare li berdest in kes jî diyar in. Ca em daxwaz dikin Ew wekî bêjin hespê xwe lê meydanê taw biden. Kak Mihemed bişte xelas bê. 18 xelatê hatin Mihemed em ê xwe hêviya duwa digirîn. Bibine 20. Xîtam, xîtam û mîsik. Gelek tamah nîne bibine 20. Ne. Şewa 20. Eger eger bîne 20. Eh? Dibine 25. Rast mamosta Zeyd hêşta. Cer bila bine 20 poşam de. Mamosta Mihemed sebrê li ser me bikêşe inşallah teala. Kak Zeyd bes eger pirsyareke dîke roste bikin heta ku xêrxwazeke dîke peywendiyê me diketin. Wekî me amaje pê kiriye ev proje taybet û li Akirê aya kesek hebe pişkdariyê biket ku yê dervey Akirê bîtin. Ekîd yanî zûr beşdar bûwa. Daxwaz me dikir ku esîlê pîrê bû pinêrîn. Ew me bes ciha pinêr em neqil bikin. Rastî ew daxwaziya zor hate kirin, ew daxwaziya me red kir. Belê belê. Me gotê seyda em PDFê dibûn ku hinêrîn. Peywendiya me ustaz. Me ciha bidan û me piştîngî pinêrna. Ez bêjim peywendiyek têt, ez bêjim belê. Bira berpirsê Noço Dînortê Rêkxirawa Geşepidan û Qutubiyên Kurdistanê Seydê Sehel. Belê. 25,000 dînar kire diyarî. Belê. Xelkê Xezze hemî bisilman. Belê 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 belê. Spasiya mamosta Sehel Îslah dikeyn li Dînartê xelatekê diyê 25 hezarî bû beşdarbûyê 19 kire dîharî. 19 Yê 19 yê 19 beşdarbûyê 19 25,000 seyda. Salah Îslah 25,000 kirine diyarî. Wekî şta baş alê hate. Sehel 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 Îslah Sehel Îslah Ku berpirsê navçe Dînartê berpirsê navçe Dînartê ye Rêxirawa Geşepêdana Qutabiyên Kurdistanê 25,000 kirine dîharî dîhariya 19. Belê. Bismillah. Dergê peywendî vebiye be. Dergê peywendiya bîna inşallah. Ya Xwedê heware. Destê xwe ceribe bin bila. Destê Xwedê bi me bin. Yê 19. 19 belê. Yê 19 şilay kak Sehlî ve xelat nekin 25,000. 25,000 belê. Belê. Lewane darlemendekî dike bêtin ew bêjîtin 70,000 ne şert e. Bes xelatê 19 qismetê kê bîtin? Qismetê xwe ye. Xêr be ser çava. Ya Allah ya Allah. Bismillah. Xelatê 19. Xelatê 19. Ekîd kin ew xelate 25,000. 25,000. 25,000. Em dê ser weraqê çêkin. Her kesê hebîtin. Xwe qismetê xwe şîfaxan lewane elo kêkî dike bibîşt ez sed zor kime xelat. Belê sedê tu yîne vexwîn elo ke xelek Bismillah. Ya Allah bismillah. Ayşe Şehab Ehmed Akirê Serheldan. Xuşka Ayşe biye xudanê xelatê 25,000 19. Xelatê 19 seyda. Xelatê 19. Peywendiyet hey em peywendiyê wal bigirîn. Belê. Belê. Bira li Qofê ya Yekgirtî Îslamî Kurdistan Seyd Abdullah got 50,000 kene hediye. Maşallah tebarek Rahman. Liqa Akirê Yekgirtî Îslamî Kurdistan, Liqa Akirê, Liqa Dayik bi ser melbendê nehê Yekgirtî Îslamî Kurdistan ve Mamosta Abdulwahab Kadanî xelatê bîstê 50,000 kirine xema xwe. Maşallah seyda. Pîroz û mübarek e. Mamosta dê kê dê? Wara Fahd. Fahd. Wara Fahd. Wara Fahd destê xwe mübarek bîne. Xêr û bereket. Belkî tu be. Tu jê kes beşdar bûy. Erê wallah. Bismillah. Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah. Xêr û berekete şîfa xwe ew şewe. Eger Xwedê hez ket inşallah. İnşallah seyda. Belê ha. Yê xêrê bidin seyda. Kenî binî belkî ah wanî jî eyşê çaverê ne. İnşallah. Her kesekê têtin yê binîtîn te derê yê ser ve nuke. Leyla Ne'man Xelatekê dike jî hat. Saddiq. Xelatê 20 Leyla Ne'man Siddiq Silêman. Akirê. Pîroz e. Xelatê 50,000 ya seyda. Eh, Sehel Ramazan? Sehel Ramazan. Belê ha. Seyda xelatê 20 Leyla Ne'man Siddiq Silêman. Leyla Akirê. Leyla Ne'man xelatê bîstê. Xelatê nûzdê Sehel Remezan bî. Kak Sehel Remezan birayê Sîdret Xanê xelatê nûzdê kiribiye aydê xwe. Aylî xêr xêr kerîn em aylî. Bira xelatê çendê bû? Xelatê nozdê bî yê Sehel. Yê te jî yê bîstê bî taze. Yê bîstêş yê liqo akirê bî. Xelatê bîstûyekê ji layê xêzana min Xatînaha Nûr ve hate dabînkirin cîhazekê navmalê. Cîhazekê navmalê xelatê bîstûyekê. Xelatê bîstûyekê Şîfa Xan Kerem ke xatîna min ez spasî lê dikem Şîfa Xan destpêşxerî kir. Êca hêt xudan xêzan bila kerem ken destpêşxeriyê bikin cîhazekê navmalê xatîna Nûra Zivêr digel me her çende beşdar bûye got heger navê min jî derkevîtin wî jî dê keme xelat. Got heger navê min derbikevîtin dê wî jî keme xelat. Ev ez her çî de bin barê aîla me. Belê a. Ece evel bîr neke. Belê. Xelatê 21 e wana. Belê. Xelatê 21 Ev yê 21 e nû ketê te rakêşan. Ne. Belê. Ew dê bite 22 ye. 21 Xelatê 21. Xelatê 21. Salih. Salih. Sehmî. Sehmî. Babîr Cûtî. Sultan. Sultan. Belê. Kak Salih Sehmî li Bakurmana Rengîn biye xudanê xelatê. Ew ji Amêrekê sêda Amêrekê navmaliyê. Binivîse ser binivîse. Xelatê 21. Xelatê 21 amêrekê navmaliyê ku ji layê Nûr Zibêr ve hate davînkirin. Ez navê heb bêjim bêjim Esîd Redxan. Gelê hesî. Belê a. Kerem ker werne meydanê. Belê. Xelatê 25. Belê. Nivîsîngeha hana ya xêrxwazî li Maşallah Seyda. û Seyda Remezan Gehişt. serperiştê wê ye. Bira Tam yê 22 rakêşîn yê kak Sehlî. Seyda ew yê Sehel Sehel Islah. Sehel Islah nû kede. Bes deqekî dibêjim. Hindek xelatê dîtirê totî. Belê. Sehel Islah dibêjin 25000 bo Xezze. Sehel Islah. û 25000 jî bo Qur'ê pişikêşanê. Belê. Belê 25 Sehel Islah El dînar tê. Em xelatê 22 hel bijin. 22. Xelatê dî kirbe. Liqa Giresîn mala mamosta mala me Ferzinde. Mamosta mala Ferzinde 25000 dînar. 25000 dînara beşdar bî. Seyde Naif Fatih. Naif Fatih. 25000 beşdar. 25000 a. û Seyde Abdulhadi Zêbarî ku berpirsê Abdulhadi ew jî 25 Abdulhadi Burhan Seyda. Abdulhadi Burhan 25. Seyda nûke Mela Ramazan Hana. Mela Ramazan Hana. Ah. Du du xelatê 25. Du xelatê 25. Ew xelatê 22. 22. Sehel Islah. Sehel Islah. Dinar tê. Dinar tê. Bismillah. Kerem ke. Sehel Islah dinar tê xelatê 22. 22 Seyda xelatekî 25000 ye. Belê. Belê Sehel Islah xudanê pêşangeha Islahe, firûşgeha Islahe El dinar tê ye. Kir bijin xelatê 22yê kire xema xwe ku 25000 dînar in. Bismillah. Destxweşiyê lê dikin em spasiyê lê dikin ku her dîsan berpirsê navça dînartiya rêxirawa geşepêdan e. Ev xelatê 25 hezarî ne. Belê 25 hezarî ye. Nûka em diheta 27. Belê inşallah. Geşte Hinar Osman Enwer Osman Akirê Xirpê. Hinar Osman Enwer Osman. Seyda Akirê Xirpê 25 hezarî ye. 25 hezarî. Kuşka Hinar. Seyda ew xelatê Sehel Islaha. Sehel Islah. Xelatê 22. Seyda 22. 25 hezar. 22 ye. 25 hezar. Seyda xelatê 23 Naif Fatih. Ne xelatê 25 23 û 24 rêxirawa Hana ye. Berpirs û nûnerê Hana Mamosta Mala Ramazan Eyşe Mamosta Ramazan du xelat bû me wekû rêxirawa Hana herdîsan nûnerê Hana li Akirê Mamosta Mala Ramazan bû me dawî kirin em spasî lê dikin 25 25 belê 25 25 ne mamosta inşallah teala belê belê Xelatekê dîke jî Risale hat. Seydi dam ev rokişin hatoye 27. Seyda bila bes yek de. Belê. İnşallah bereket le Bereket inşallah. Ez bêjim heta spêde em dê xelata kêşîn. İnşallah. Bu bejnîne mamosta Zeyd. Bira tu serperiştê projeyê tiştekî deme jî. Ecrê me ecrê me inşallah axiretê ye. Axiretê ye. Bira xelatê 23 ye. Sê Karzan Kazım Tahir. Xela Kelat Akirê. الکلاته سرخیر بیتن کارزان کاظم طاهر. خدانê xelatê 25 هزاری xelatê 23 نوکری xelatê 24 25 هزاری. 24 25 هزاری. بله. سيدا كرم که. یا بسم الله. خلات دهن شفا خان. اوه برکت رمضانیه اوه برکت قرآنیه. هر کسی که بو خودی شول بکتن هر کسی که نیت خود صافی بو خودی بید ان خود تعالی ده هاری کار خلاط نزی صاف کن خلاط يتن بله دی صافی کن ان شاء الله. مجال خلاط می هی اگه خودی حس کرد ان شاء الله. حتی بدم خلاط کشین ان شاء الله اشتهر کیمه. برا خلاط 24 و 25 هزارم بیه بهرا مجدي مهدي حسين. مجدي مهدي حسين. مجدي مهدي حسين بیا خدان خلاط 25 هزاری آخر 11 ایلول برای در هنر ما کاک محمد مهدی. بله. او خلاط تاریخ رو هانوجی هر دو هر دو چون. هر دو 25 هزاری. نوکەیە لقا گرەسێنیە. لقا بله. گرسین دیم مستا زید کارگر لقا گرسین و کارگر لقا گشه پیداد. یا الله سيدا بسم الله. دینو که خلاط لقا گرسین 25 هزار ما مستا مالا فرزنده کو دابین کریه. دی را کشید ان شاء الله تعالی. کرم که ما مستا زید. سعد محمد سعید موسى آکری روناهی سيدا. آکر روناهی کاک سعدون. بیا خدان خلاط 25 اگر پیوندی هبن ما مستا محمد امشین پیوندی هاش ور بگیرین. سيدا بس خلاط الماي ده خلاط خەڵاتێ مای نایف بله. فاتح. بله. نایف فاتح. خلاط 26 خلاط 26 کارگیر لقا گردسین یگرتی اسلامی کردستان شیفا خان. نایف 25 هزار کرنه هدیه و دیاری و پروژه نیاسینا قرآنه. ام دی بسم الله لیکن ما مستا نایف ام سپاسات خەڵاتێ کن خود 26 تعالی سيدا. بوتا بكتا 25 مليون بخدات ميزانية حسنات تدا إن شاء الله تعالى. بسم الله. خەڵاتێ 26 خەڵاتێ 25 هزاری. 26 مریوان إدريس محمد علي بردرج دگندان. ما شاء الله سيدا. بردرج دگندان. اولش یکیشان بجدار بوه یا کول بردرش راحتی آکری بجدار یا کرد و پروژه دا هم پیروزبایی لید کن کاک مریوان ادریس محمد علی بردرش دگندان بیا خدان خلاط 25 هزاریش کشلای کاک نایف فاتح و هاد بوه دابین کردن ام سپاسی لید کن پیروزبایی لید کن. خەڵاتێ کاک عەبدولهادیان وکە یە 27 طبعا سيدا وك اموجه بله. بجدار وها وزاخد قال دابي بله. سيدا بخوال قرد بي بله. شتين يبر بي جو دابي ودو زبران بيتم طلبي قسم داخل بيتم بله، بله. هر که حبيب جهي بيته بله. خلاط تهن رساله گله کرد بو متهن پیوندی شیتین. خەڵاتێ 27 کاک عەبدولهادی عبدالهادی برهان. بەرپرسێ ناوچە گەشە پێدان. بله. کاک خەڵاتێ- زید ئەگەر ئەویش 25 مامۆستا- هزاریە خەڵاتی 27 مامۆستا یحیی بس تشی بێ ئێرە هەردیسان بله خەڵات دەست آه. مامۆستا یحیی 50 هزار دیکە بۆ غەزە هاتن نک خۆ تومار بکە بله جلای نور زبێر قاهر 50 هزار دیکە 27 ڕاستە ڕاستە بس غەزە صافی بکەین بۆ غەزە ژیرن بەرەکەتە غەزە ئەوە سەیدا بله مامۆستا تومار بکە نک خۆ 50 هزار نور زبێر بۆ غەزە بۆ غەزە دێ کەرم کە سيدا خلاط 27 27 کاک 27. عەبدولهادی 25 عبدالهادی هزاریە. دلێجان بله. بله. بيريفان عمر محمد بيريفان عمر محمد محمد بێریڤان عمر محمد الکێریە ئاکرە کوچ آخر کوچینە خدانا خەڵاتی 25 هزاری خەڵاتی چەندێ بوو؟ 27 27 سيدان اجمالی بله گیان چهار خلاط 25 زوری بله جلوی حجی آزاد عقارات حجی آزاد ما شاء الله کان امام کوروکی کان امام. آوادو آوادو. حجی آزاد. عقارات آوادو آوادو عقارات آوادو نوکەدی بژین ئینشاءالله چهار برا خەڵاتی 25 بله. پنجی جلوی حجی آزاد چهار خەڵاتی 25 جلای حەجی ئازاد عقارات آوادو آکرێ کانی مام کڕوکێ چهار خەڵاتی 25 دەست خوشی لکن حەجی ئازاد ئینشاءالله خودی تعالی بەرەکەتی بێختەمالێتە چهار خەڵاتی 25 جلای مهندس يحيى بس او خلاط حجی آزاد و ئەوە هەر چۆرەش دەستافی کەن بله بله. چهار خەڵاتە از صافی کن و خەڵات تینجی بله سيدا لازم است از بیشم از دی چهار ورقه این مداری بو هر چهار خلات حجی آزاد سيدا يا باشتر اوافقه دی صافی کن چهار خلاط بر وقته بر وقتی انشاءالله چهار کسا اه، بسم الله او یک سيدا هر یک و 25 اه، او دو او سه چێک بێڕەخەش سەیدا. Ew çar. Çar xelatê 25 ku ji layê Hecî Azad Ava du. Ava du Muhammed gelek tekî dir ser dikete veke. Akrê dewra Kanî Mam Kurokê Nûra Zirar Tem û İbrahim girdesên. Nûra Zirar Tem û İbrahim. Xelka giresênî biye xudanê xelatê 25 hezara xelatê 28 seyda. Ah xelatê 28. 28. Belê. Xelatê 29 biye behra Şemseddîn Gerd û Uzêr Feqû. Xelatê Giresên. Maşallah. Giresên azadî cîranê min e mamosta Muhammed e. Mamosta Şemseddîn Gerd û Uzêr. Berê xwe da Giresên. Belê Şemseddîn Gerd û Uzêr xelatê 20 û çendê bû? 29. 29 biye behra mamosta Şemseddîn pîroz be mamosta Şemseddîn. Her dîsa xelatê sihê Belê. Xelatê sihê jî biye Behra Îlad Şakir Ehmed Abdullah Xelan Mamgird Bicîl Akrê. İnşallah seyda. Belê ha. İlad Şakir. Min ser nenivîsîne ol. İlad Şakir. İlad Şakir xelatê 25 hezarî. Tam çara nebin. Belê. Xelatê 25 hezarî xelatê siwiyekê bû. Yê sîhê bî Ê sihê bû. Belê. Xelatê sih û êkê. Seyda xelatê sih û êkê biye behra kê ye? Behra Helîme Zêwer Ubêd. Akrê. Helîme Zêwer Ubêd biye xudana xelatê sih û êkê. Seyda ew her çar xelata jiloyê. Jiloyê Hacî Azad Eqarat Avadû Akrê Xanî Mam Kirokê hat nedawîn kirin. Dest xweşê lê dikin spasê lê dikin. Me xelatê tey Mamosteyê hege xelat merim ez ê xelatê xwe xwînim çunkî bira risalayê tinêrin seyda beşdarin beşdarin gel me em xelatê wan bikêşîn seyda. Mamosta xelatê bi me hate kak Abdullah rast ez wan safî bikem kak Abdullah Ziyad gundê heşt ka dînartê 25 hezar kine hediye ne kine diyarî rast e. Da hîşta başê cara bikey. 25 hezar mamosta Doktor Abdullah Ziyad li gundê heşt ka yê Sihûduyê ye mamosta Zayid Kerem ke. Xelatê Sihûduyê ji layê kak Maşallah Seyda yê ciyê dike. A êkeş beşdar bû bes gotin xelatekî ji bo min kine aydî min inşallah teala Xwedê teala berdestê de zêde ketin Doktor Abdullah û spasê te dikin. Her dîsan Seyda bila ew xelata safî bibîtin. Belê. Yê kak Abdullah Yê kak Abdullah. Belê. Suzan Ferman Musa Akrê Seyda. Suzan Ferman Musa Akrê biye xudanê xelatê Sîhûduyê. Mamosta Yehya bira berî tu biçe. Pirtûkxana Azadî ku gelek digel me wî kar bû sê hediye Quran kete diyarî. Sê Quran? Belê. Ji layê Kak Merwan belê. Em lêra destxweşiyê Kak Merwan Kak Merwan dikeyn. Xudanê Pirtûkxana Azadî Mamosta Yehya neçe. Seyda gelek gel me harî kar bî. Belê. Li xasa wan 18 rojê çûyî da. Kak Merwan sê Quran 33 34 sê hediyet Quran ku Qurana pîroz kine diyarî bû beşdarbûyên me em spasiya Kak Merwan dikeyn Xudanê Pirtûkxana Azadî ku gelek gel me harîkar e Mamosta Merwan Xwedê harîkarê te bîtin. Pirtûkxana Micemeh Micemehê Salan Salan Mol. Micemehê avahiyê Salan Mol Pirtûkxana Azadî dikevîte vêrê. Şêm şnewêrê jî hediya xwe ji wergirin. İnşallah Teala heger kibijin paşê em di peywendî pêken. Sê xelata serê helbijin. Sê xelata serê dî helbijin Qur'anê mamosta hebes berî xelata Kak Ömer Muhammed 25 hezar bû Xezze tomar bike. Ömer Muhammed 25 hezar bû Xezze nik xwe tomar bike. Bereket e inşallah ev şeva ev şeva şeva hediya ye û şeva Xezze ye û ha şeva 27 ye û bereket e inşallah Teala û Seyda sê xelata yekser. Sê xelata yekser. Bismillah. Xelatê Xelatê 33 ye. Xelatê 33 34 35. 33 34 35 sê Quran hediye ji layê Kak Merwan. Pirtûkxana Azadî. Kurdistan Mehdî Husên Saleh. Bereket. Akrê 11 Eylûlê. Xuşka Kurdistan pîroz e Quranek Xelatê 33 ye. 33 ye. Her dîsa xelatê 34 Yusuf Sidîq Mîr Dînarte. Yusuf Sidîq. Yusuf Sidîq Mîr Dînarte 34. Herdîsa xelatê sihu pêncê Sundis Xuşevî Mustafa Akirê Gulan Sundis Xuşevî Mustafa Xudanê xelatê sihu pêncê Spasiya kak Merwan dikeyn ku sê xelat bû me Xudanê Pirtûkxana Azadî Azadî dabîn kirin belê xelatê dîke mamosta Yehya Seyda Belê. Salaheddîn Kûstan Belê. Pertûkek li ser jiyannama pêxemberî Sawut Xwe li ser bin bi zoravê bodînî dikete diyarî. Belê pertûkek Kak Selaheddîn Kûstanî mamosta Selaheddîn Ilkelat em spasî lê dikeyn xelatê 36ê kire xema xwe ku pertûkeka zaravê badînî ye İnşallah Teala em spasiya te dikeyn mamosta. Mamosta Salaheddîn em Belê. destxweşî Destxweşî lê dikeyn. Gelek gelna Harîkar e. harîkar wî projeyî Li projeyî da li dabeşkirina esîla ser xelkê Kelat û Bicîlê em spasiya mamosta Salaheddîn Kûstanî dikeyn ku hemî carê xwe bexşane bê mandî bîn gel me wekû rêxirawa geşepêdan harîkar em dê xelatê wî yê 36ê ku mamosta Salaheddîn dabîn kir dê kî bêjin Dîre dîne dîharkirin înşeallah Teala ew jî xelat biye behra Zennûn Reşîd Casim Abdullah Dînarte Zennûn Reşîd Casim Abdullah Dînarte Zennûn Reşîd Casim Abdullah Belê mamosta Yehya Mamosta Yehya Firûşgeha Zîne 14 Sukot kete diyarî. Firûşgeha Zîne bi Newroz Bazar serperiştiya kê ye? Liqa xuşkan em bêjîn Firûşgeha Zîne Newroz Bazar ku xewendariya wê Liqa Xuşkan Yekgirtî Îslamî Kurdistan ketin xuşka Bêrîvan em spasiyan got dikeyn çar dersûk çar hediye dersûk çar xelata xuşka şîfa çar niwa were çar dersûka Kirine hediye li firûşgeha Zîne em spasiyê lê dikin ku çalakiyê me dike jî da harîkar e gel me bo dabînkirina xelata îca çi cilûberg bin çi madî bîtin çi jî her tiştekî me daxwaz lêkî bîtin firûşgeha Zîne li Newroz Bazar qatê çendê ye? Duê qatê duê ku firûşgeheke taybet e cilûbergê afretan ve hicabên şer'î. Belê. Xelatê yekê. Belê. Zeyd Behzad Derwêş. Zeyd Behzad Derwêş. Xelatê 37. 37. Akrê 11 Eylûl. Zeyd Behzad Derwêş. Belê. 37. Şaban Emced Mîrxan. Şaban Emced Mîrxan xelatê. Seyda şin diyor kene diyarî buday ket xwe xuş ket xwe. Belê a belê ew şin kene diyarî piştîngê ew xwe nabeyna. Necwa. Necwa Misleh Seyman Girdesên. Necwa Misleh Silêman Abdullah Girdesên ew jî biye xudanê xelate. Belê. Rojîn Fehmî Babîr. Rojîn Fehmî Babîr maşallah tebareke Rehman biye xudanê xelatê çendê? Çile. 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 Jilayê firûşgeha Zîne Zîne bazar ve hate dabînkirin ku Newroz bazar e qatê duwê ye taybet e bi cilûbergê afretan û hicaba şer'î. Spasî dikeyn, spasiya liqa xuşkan dikeyn, Yekgirtû Îslamî Kurdistan û xuşka Bêrîvan. Belê. Maşallah Seyda wextê 18 xelat, Belê. dê bibine 20. Dê bine Şengê dawa 25 25 kir. Elhamdülillah Xir- çar xelat. Xir bereketa bereketa min e. Ez jî dê xelatekê dike tertîb kem. Helêr e. Seyda be mamosta heberî tu ev bike. Xelatê pertûkxana girde sênsetekê pertûka dike me hediye bû Xelatê Çilû- serkeftiye çilû çilû êkê. Sêtekê pertûka badînî. Tu kereng kesê bi xwe hilbijêre. Sêtekê pertûka ku ji 10 pertûka pêk têtin. Ah, Soranî û badînî. Dî dilê we. Ah, bila. Xelatê çendê ye? De inşallah Ah. bidevî dika xelatê çilû Çilû êkê. êkê sêtekê pertûka ji layê pertûkxana girdesên online e ku ez serperiştiyê lê dikem. Belê. Navû nîşanê te Navû nîşan jî online e mala min e. Ez serperiştî lê dikem di sêtekê pertûka Mamosta spasiya min jî bike bira ez jî harîkar bim. Hem reklam û hem jî belavkirina esîla. Xudanê sêtê kitêba ku înşallah Serkeftiye çilû yekê. Yê çilû ez dê keme hediye bû Bişra Xelîl Ebdurrehman Silêman Dînarte. Sêtekê pertûka ji layê pertûkxana girdesêna online bû dîhariya çendê? 42. Çilû Yani duyê. çilû êkê. Diyar Yahya. Çilû êkê. Çilû êkê. Hotî Belê, broderek li Facebookê digel me. belê. Muhammed Ezzo xelatê 25000 dikete diyarî. Mihemed Ezzû rêka Facebookê Mihemed Ezzû sî rexwe binivîse. Mihemed Ezo Xelatê 42 yê ku hevaleke 25000 xelatê 25000î digel me beşdar e. Destxweşiyê dikeyn û Xwedê xêra te binî sivê şewa xêra te 25000 wekû hediye bû projê nasîna Qur'anê danan ku şewa dabezîna Qur'anê ye. Belê. Ya Bismillah. Mamosta Mihemed Sebrê digel me bikêşe. Xêr û bereketa geşepêdan, xêr û bereketa Xezze, xêr û bereketa Qur'anê. Ev şew xilas nabîn inşallah Teala xelatê 42 42 biye behra ayat Şükrî Seîd Elî Girbîş. Ayat Şükrî Seîd Elî. El Girbîşê. Se xêrê bîti 25000. 25000. Xelatê 42 ye. Xelatê 42 ye. Em pîrozbayiyê xwişka Ayat jî dikeyn. Belê bêguman guhdarê me Sîdret Xan ber germguriya bernameyê her dîsa hatine xelata me pêşkêşkariya kiriye aydî xû zeydû tijiya biye mêvana bernameyê. Her derfetê nedana mêvanî paxvî tinîş. Belê. Xêr û berekete inşallah Teala. İnşallah Xwedê xêra hemû binivîsît inşallah bereket lê bît. Kak Yahya kes ma yan na? Belê. Xilas xêrxwaz. Xêrxwaz me efende ne? Bela em dest xweşiya me dikeyn spasiya van hemû kesê dikin inşallah Xwedê xêra we binivîsîtin û Xwedê bereketê pexîte mala we. Eger em dê dîmahiyê bernameyê xwe taybet înîn eger hingu peyvek hebît pêşkêş kin peyva hingu dîmahiyê Seyda Necmedîn dê li te dest pê kin. Wela peyva dîmahiyê em spasiyê gelek gelek spasiya xelkê xwe dikeyn hîmeta xelkê xwe dikeyn ewa hingu ev şeve dîte mamosta hîmeta xelkê me ye ez Sîdet Xan te gote min geşepêdan kê rêve çît bêguman geşepêdan aha vane rêve çît ewe nimûneyeka zîndî ye ku em wekû Rêxirawa Geşepêdan Mamosta Mihemed Mehdî, Rêxirawa Geşepêdan bi xêrxwazêt wekî wan e rêve çîtin, çalakî û proje bi dehan kesêt wekî wan e xwe lê dikene xwedan û kibêjin beşdar in digel me. Em spasiya hemiya dikin ku li ber nebîna wextê em neşîn wet xira bêjîn. Em spasiya wan dikin Xwedê xêra binîsin înşallah Teala. Êl 12 xelatê me kirine 42 xelat. Em spasî lê dikin û Xwedê xêra hemiya binivîsîtin. Belê, dimayek pê bî. Belê. Peywendiya ku diya ya. Kak Zeyid tu peyva xwe dimaye bije heta ew peywendî ji ber Heger de peyva peyva qebl axêr ya Allah. Dibîne dubare heske. Wala bêje mamosta çünkü ji ber mesela wextê û Seyda wallah elhamdülillah. Ko ço destpêkê me got ew proje tumuh me zêdetir bî. Bes ziyarîn me ji tumuh me zêdetir bî rastî. Xelkê xêrxwaz dest xweşê lê dikin. Xwedê xêra wan mezin ket, ecrê wan mezin ketin. Belê. Bes Seyda jûra Dawet Taha baş. Nasir Dawet Baş setekê pirtûka dikete diyarî bi navê Cewahir Sunen El Erbaa bi Kurdî. Mamosta Dawet Taha Baş Dawet Taha Berniyas Berniyas Dawid Baş. Dawid Baş. Elhamdülillah me nasnavê wî dît edve. Sêtekê pirtûka Erbeîn ewriye. Pertûk Sêtekê pertûka Cewahir Cewahir Sunen li Erbaa kire dîharî sêtekê pertûka ji layê mamosta Dawid karmendê kenayek wêjin radyoya peyam herdîsan kesekê çalak û harîkar germe ku rêxirawa geşepêdan û herdîsan kargêrê berê rêxirawa geşepêdan em spasiya mamosta Dawid keyn ku kire xîtam û hûn misik xelatê 43 kire aîdî xwe mamosta te peyva dîmayê negot tu tu peyva dîmayê bêje Em qatah kirin Seyda. Peyva dîmayê bêje çunkî ber mesela wextê mamosta Exîr ya Seyda. 43 ye belê 43 ye sêtekê pertûka ye Geşbîn Geşbîn Şemseddîn Gerd û Uzêr Girdesên Girdesên Azadî Şemseddîn Gerd û Şemseddîn Gerd û Uzêr biye xudanê xelatê 43 Sêtekê pertûkên badînî inşallah Teala ji layê mamosta Dawid hatiye dabînkirin em spasê lê dikeyn û pîroz e xwişka Geşbîn ku ew jî cîrana min e kiça mamosta Şemseddîn e. Bab û keç bîne xudan xelat. Belê. Belê. Kak Zeyt tu kerem ke peyva xwe dîmayê bije. Destpêkê elhamdülillah proje her destpêkê wate xîra wê bi serkewtiyane û necahet derbas bî. Xwedê xêra her kesekî binîsit ku şav beşdarî gel me kir û harîkar bû gel me. Spas bû wekî dibên kesayetiyê her Facebookê hata mezintirîn kesayetî gel me beşdar bî. Spas bû radyo peyam ku berdewam gel me harîkar ew taybet ew şewe da biye dergehek seyda ku ji 12 xelata bî de 43 xelat. Xwedê xêra hemiya binîsit û ecrê wan mezin bike. Elhamdülillah. Bele. Zor spas bo hûn got û dubare spas bo van kesên gel me da pişikdar bîn û diyarî pêşkêşî pişikdarên proje nasîna Quranê kirî. Em bêjîn geşepêdan ku heta nûke ma bîtin û bişitin projet mezin pêşkêş biketin ev ye ew destê li pişt geşepêdanê ku bişêtin projet mezin pêşkêş biketin û xizmetekê pêşkêşî xelkê deverê biketin ev ne ew kesê ku harîkariya geşepêdanê dikin û hindî geşepêdan hebîtin spasdarê kes van kesa înşallah Xwedê xêra mezin ketin vê şeva pîroz de bîne Xwedan ecrekê Mezin geştîne dumahiya xeleka ev ro bername taybet proje nasîna Quranê û spas bo kak Mihemedî ku derhêner wê her dîsan kak Fedî û kak Yehya û xwişka Şîfa kak Welîd belê ku ew yê bêjîn piş Derve stûdî ne em spasiya wan hemû dikeyn û spasiya her du seydayet berez dikeyn û înşallah xwe vê mandî bîna vî stafey ku vê projeya re bîn mandî bîna weş bi xêr bin vîstin em wekî bijîn stafet stafê liqê nebîne xudan diyarî bes înşallah de xudayê mezin ecrê me bide me înşallah niyeta me bo xudayê mezin ew xudê teala bo me ji bi xêr bin vîstin evî karê. Heta gehî nef êk li bernameyekê dîtirê taybet bimînin di xêrê xweşiya de û bi xatiran go. ما الطير ناح وغرد وهو النبي الماحي قلبي محمد الوجه كالمصباح قلبي محمد ما حب.